Mangko tagamang diri. Nado kan, nado bentuk, nado kayak itu. Ai Allah. Baa nagari ko. Masuak lapau se pasin jo awak. Ndak pai ka mall lah, ka sungkai awak pai bajalannyo. Pasin jo, baa solusi ka dicari dek awak ni. Ndak ado lai, patang awak cari lo kawan iko, lecet sagalo macam, kini ajo Maipin awak harus badiskusi lai. Ndak ado nan jaleh urang ko surang ampek tu. So hebat sadolah ni. Yalah, pai lai mancari Maipin mulai lai. Sia lo nan buang sarok ko. Indak ka dijago. Ha, iyo merek-merek ko nyo buang lo ko. Nyo kecek lo sarok ko. Dilarang mambuang sampah. Mepin! Eh, Acik, bah. Alah, mancari Mepin, tanyo Mepin di rumah tadi. Ha. Yo, ndak ado doh, ndak, urang ndak babunyi surang lah, anak tak lo ado kama Mepin. Ambo siko 24 jam, ko lah jago ah. Jago a ko? Sadang lah diagiah merek, Cik, lah nyo buang jo sarok tu. Jankan sarok jo sampah-sampah nyo buang. Itu. Ha. Ado kini lah panik ko Mepin ah. Panik bah, Cik, baa Cik panik an, bantuak ko Cik ah gapuak ah. Iyo, kalau gapuak iyo Mepin lah. Kama den ka pai ndak bisa den dilayan urang doh Mepin. Bah lo kama pai, bah. Ndak bisa dilayan makasuiknyo ah kini ko. Di apo ko Mepin, pai awak kini ko, namonyo pasin. Pasin? Wajib pasin lo ka lapau, karano den ndak pernah pai ka mall. Pasin ndak sakali ko ambo danga pasin, oh, pasin. Ah, kini ko. Iyo, pasin. Pasin kecek urang mah kini ko. Vaksin. Iyo, pasin tu namonyo tu. Vaksin pakai K. Pakai K. Vaksin. Pasin. Oh, itu. Kalau pasin tu lain lo itu tu, caciang tanah mati dalam periuk tu. Diabuih caciang dalam periuk mah. Mati dalam periuk tu, tu pasin namo. Oh, pasin. Tapi kalau vaksin, tu mah masuak ubek. Masuak ubek. Jadi Acik bah. Iyo, kama den ka pai lai, lah dituruik kawan sado e kan, ndak ado solusi. Itu tu den cari Mepin lai kan, baa langkah den lai ko Mepin. Iyo, langkah vaksin lah. Indak dilayani urang den doh Mepin, aku nan panik den ah. Vaksin mangalo ndak dilayani urang. Makasuiknyo. Iyo, den mintak tolong jo Mepin kini ko, tolong den baa solusi yo carian den dima ka pasin ko namo e gitu ah. Kalau tampek vaksin ka batanyo jo Acik lai. Dima urang rami situ urang pasin tu mah. Oh, tampek rami urang pasin tu? Iyo. Oh, jadi den pai lai? Indak, kalau ari kini ko saharusnyo Cik Dam ndak batanyo doh. Dima den ka vaksin ko, baa langkah e, baa solusi, pai se lah vaksin. Jadi indak bisa Mepin pai mangawani den e? Ambo mangawal, mangawani, ambo lah sudah vaksin. Ko lah vaksin. Iyo, ambo kan mintak tolong jo Mepin gitu ah. Iyo, mintak tolong, pai se lah vaksin. Pai se lah vaksin, ndak marah. Ambo manjago, ndak bisa maninggaan ko doh. Ko baa ambo ndak bisa lai ko ditinggaan? Iko nyo campaknyo iko-iko urang bako, ko baa. Kalau sarok se nyo buang urang ko ndak baa, jo iko-iko nyo buang ko. Ah, pangana ambo lai. Jadi siko kan ado Babinsa mah, Mepin, pai lah jo Babinsa. Babinsa nyo sibuk lo jo urusan inyo. Tu sia nan ka manjago kabarasiahan nagari ko, kalau ndak awak sia lai. Jadi Mepin alah pasin? Ambo lah sudah vaksin, mako Indak bisa Mepin mangawani den doh. Ndak bisa tu, ndak bisa. Ah, indak ka bakawan nak lai Mepin, den pai lai. Jan bantuak itu bana, Cik, eh. Oi. Ho! Jan bantuak itu bana, eh. Cik Dam, Cik Dam. Ah, lamo nah paja tu lagak. Ko buang sampah. Ah, cari. Aduh, napa? Payah lai kan bisa buang sampah tu. Kama? Buang sampah. Buang sampah? Iyo, sinan tu lamo paja tu kat ni. Ah, jadi siapa mana? Inyo itu karajo kini. Sinan saja. Maunian itu 24 jam. Nak kau makan dah. Makan tangah hari, dia balik sinan liak. Tu pai ajak je pai suruah kalua, eh. Inyo dapek gaji dari Pemda tu mah. Dari mana mah? Dari pemerintah. Pemda, ah? Oh, apo? Pemda, Pemda. Pemda. Dari Pemda. Ayo tagak nu lah, tapuk nu dah. Lai ka batanyo. Ah. Ba mananyo, eh. Inyo mancaliak dilarang mambuang sampah. Ah. Itu nan nyo unian. Nan dalam masjid ni, ah. Nah, nyo unian tu duo. Ah. Nan partamo merek tu ciek. Nan kaduo urang mambuang sampah. Ah. Yo kalau sampah nyo buang, ko sarok ko, ba? Ayo. Di sampah ko nak sarok ko dah? Indak. Itu nyo lah pikian. Iyo. Itu nyo pikian, eh. Kecek ni solusinyo ajak pai mambali rokok. Nan nyo jago kan nak urang mambuang sampah doh. Ah. Kok sarok nyo buang tu dah. Kok lah sampah dah ba dah. Ayo, bisa. Amaik ka ma? Iko buang sarok tu nyo. Jan. Nyo impok ko. Makan se indak lu lah tu doh. Makan pulang ciek tangah hari tu. Baliak lo, Lik. Baliak, baliak, Lik. Alah baru jam 6 baliak lo, Lik. 24 jam. Sinan se karajo, eh? Puta se lah, Lik, puta se lah. Atau ka ma ciek lah kah? Ado nan ka pai ka pos rondo. Ado, pos rondo tu, pos rondo tu. Nak sa buang sampah tu pos rondo ado lai. Ah, singgah, singgah lah. Singgah di pos rondo ko. Singgah pos rondo tu dulu. Ado lah. Den nak singgah sabanta ko, ah. Yo, yo, yo. Alah, nah, pos rondo ka ma preman. Ma nyo Amaik deh. Nyo buang sampah ka sinan. Kalau lai sarok ndak baa dah. Jaleh Mak Ipin tu bajago sampah sinan. Ako sarok babuang dek Maik. Oi! Cek! Eh, urang tadi. Oh, barasiah, tarompa turunan. Ndak dapat urang apo sampah tu? Alun. Nunggu inyo tadi malu. Panjang jadi ke sana tu. Ya. Supayo nyo pai sampah ko. Kalau basobok duo, takana lamo-lamo. Iyo. Ndak. Iyo lah. Wih, cerito awak tu, yo. Iyo. Ah, iyo, dah. Iyo tu, berarti nyo ado surang tu. Iyo. Indak, takana manengko dah, Wak. Dia takana manengko. Lai, lai, lai. Sia? Apa? Gek Liang. Iyo, Gek Liang. Kasian lah dia. Iyo. Tapi yo, biarlah, tapi yo. Dulu, dulu, apak kau. Kalau mati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, iko nyo. Panjang umua ndak? Ko lamo mati mah? Mati baa lo, tibo iduik je lah. Lamo iduik. Ndak lamo. Lamo iduik. Ndak lamo mati, yo. Lamo iduik. Iyo, iyo. Sasik. Ah, kami parintang-rintang ati rencana tadi, Mak Ipin tibo sakali. Iyo. Ah, cubolah, cubolah. Bodoh. Tu dendang bawah tu, Mak. Iyo, iyo. Iyo, iyo. Ngadu lah dulu tu, apak-apak kau lah tahu lo, lo, li, lu, lu, tu, lu, tu, tu. Bajalan di Koto Tuo. Ngadu lu, ngadu tu, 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 apak-apak kau lah tahu lo, lo, li, lah tahu lo, lo, li, lu, lu, tu, lu, lah tahu lo, lo, li. Kuncung panjang lah, yo. Itu dendang pauh. Oh, dendang pauh itu. Itu nada dasar itu. Cengkok-cengkok. Waduh, waduh, lu tu, apa-apa kau lah tahu, lu, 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 lu. Ai, ah, itu ambiak itu, Mak. Itu kalau sesuk ndak, yo, dari ketek-ketek awak sekolah. Ah, lah itu tu, Mak. Iyo, batua, batua. Alun masuak nan anu lai tu doh. Tu kan dendang pauh. Ah. Ado lo namonyo dendang apo, Pin? Oh, cupak ambiak lado ko? Cupak ambiak lado. Ah, cupak ambiak lado. Kadang urang talang maambiak, kan? Indak, urang cupak se maambiak. Sayo. Sayo cek, kan? Iyo, iyo. Diculik tu. Iyo. Bau bunyi, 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 Bang. Ah, tu, kan. Iyo lai. Iyo lai. Mangko tagamang, yai. Nado kan? Nado, nado kan itu tu. Ini nado, nado. Iyo, itu. Itu. Itu nada tinggi, eh. Itu nada cupak. Tu nan namo tu cupak ambiak lado. Cupak ambiak lado. Waalaikumsalam. Ah, dari ma, Cik? Vaksin teh tu. Vaksin? Ah. Oh, apa, apa, apa? Di ma vaksin? Di mana? Oh, oh. Oh, iko salah suntik ko mah, Mak Ipin. Iyo, sinan di ma? Sinan di ma? Ado taranak sinan. Banyak, banyak taranak. Nan suntik ah, nan suntik. Banyak taranak nan, oh. Oh, wow, wow, ya. Iko suntik rabies ko mah. Urang suntik ko ka polsek, ka puskesmas. Kok sangko ambo tahu acik tadi. Alah, Mak Ipin kita tahu ka polsek. Indak, sangko ambo lah tahu nyo. Nan suntik tu nama? Nama suntik tu? Itu tantu iyo. Vaksin ko siko ah. Iko ko suntik rabies ko mah. Suntik rabies ko mah. Suntik tadi ko, ah. Oh. Iyo, itu tu mah suntik rabies tu mah. Ih, salah. Itu salah. Rabies maleh. Urang ka kapolsek. Oh, iya. Permisi, Pak. Ah. Ko ado pasien, bo. Pasien ma ko, Pak? Ko. Masih gilo kaduik ko, ha. Eh, gilo ko. Iyo. Eh, ya. Lah. Patulah galak, galak, galak panjang tu. Oh, ya. Leh, mano kira abihan gua?